Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli ala nuril anwar wasirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar. Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamin bil khair. Alhamdulillah, pertama dan selamanya marilah bersama-sama kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana Allah masih memberi peluang dan kesempatan kepada kita untuk mengecapi segala kenikmatan dalam kehidupan ini. Roh ini masih lagi diberikan Allah kepada kita, yang harus kita sedar bahawa roh ini pun dia adalah milik Allah, yang Allah pinjamkan kepada kita dalam jangka masa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi harus kita faham, roh ini pun bukan milik kita, tetapi roh ini adalah kepunyaan Allah yang Allah pinjamkan kepada kita. Kita bersyukur pada Allah kerana nafas ini juga masih lagi Allah pinjamkan kepada kita. Yang hukama ada menyatakan bahawa dalam satu jam kita tidak kurang daripada 160 kali kita tarik dan kita hembuskan nafas. Dan itu semua adalah nikmat kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang hukama menyatakan bahawa di akhirat kelak Allah akan tanya kepada kita sampai kepada tahap, wahai hambaku, ketika engkau tarik nafas yang aku bagi, apa yang kau buat? Dan ketika engkau hembuskan nafas yang aku bagi ini, apa yang kau buat? Seluruh nikmat sampai hembusan nafas ini juga akan ditanya oleh Allah. Bersyukur atau tidak kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Al-Quran turun sampai kepada tahap thumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Kemudian kata Allah, pada hari ini, yakni hari kiamat, seluruh nikmat akan ditanya oleh Allah. Bersyukur atau tidak. Sebab itu jangan pernah berhenti dalam kehidupan kita ini, sentiasalah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah masih kurniakan kenikmatan kepada kita, nikmat kehidupan dan segala kemudahan dalam kehidupan. Nikmat kita diselamatkan oleh Allah daripada musibah, ini juga adalah nikmat yang perlu disyukuri. Dan insyaAllah perjumpaan kita pada malam ini, kita akan berbicara tentang mengapa kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, atau bahasa lain, hikmah di sebalik musibah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama perbincangan kita mulakan dengan harus kita pahami bahawa hidup ini dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hidup ini adalah merupakan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini banyak ayat-ayat Al-Quran Allah menyatakan, di antaranya surah Al-Mulk ayat yang kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Yang bermaksud, dialah Allah yang telah menciptakan mati dan hidup. Tujuannya kata Allah, liyabluwakum, supaya Allah menguji kamu, ayyukum ahsanu amala, siapakah di kalangan kamu yang terbaik amalannya. Jadi berdasar kepada ayat ini, surah Al-Mulk ayat yang kedua, Allah menyatakan bahawa kita dimatikan oleh Allah, kita dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya kata Allah, Allah nak uji kita. Dengan ujian Allah itu, maka akan nampak, kata Allah, siapa di antara kita yang terbaik amalannya. Sebab itu, satu perkara yang harus kita faham dalam kehidupan, kalau kita umpama diuji oleh Allah dengan satu kesusahan, dengan satu musibah, harus kita sedar bahawa inilah asam garam dalam kehidupan. Sebab setiap orang yang hidup pasti akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Terutama bagi kita orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih kita orang yang beriman kepada Allah, memang tidak boleh lepas. Allah berfirman, ahsiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kata Allah,
adakah manusia itu menyangka bahawa mereka akan dibiarkan saja oleh Allah dengan mereka berkata, kami telah beriman, padahal mereka belum lagi diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang disinggung oleh Allah di dalam Al-Quran. Jadi kehidupan manusia itu kaitannya dengan ujian, ini pasti. Kerana setiap orang yang hidup pasti diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bersedia hidup, bersedialah untuk menghadapi ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita tak nak diuji oleh Allah, tak nak dicoba oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mudah saja berhenti hidup. Jangan hidup. Kerana setiap orang yang hidup pasti diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhirnya kata Allah Subhanahu Wa Taala, dan apabila kita dah melalui setiap ujian-ujian yang diberikan oleh Allah, ketika itu maka nampak benar siapakah dia orang yang telah beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sudah pasti orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mereka akan menghadapi ujian Allah, segala musibah, bala bencana yang diturunkan Allah Subhanahu Wa Taala, mereka akan menghadapi dengan penuh redha, dengan penuh sabar, tanpa meninggalkan usaha untuk keluar daripada musibah yang dihadapi. Sebab itu, apabila kita bincang tentang ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala, cuba kita lihat satu ayat sebelum kita bercakap tentang hikmah di sebalik musibah itu sendiri. Kita lihat dalam firman Allah surah Al-Baqarah ayat 155 misalnya. Allah berfirman, firman Allah, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Kemudian disambung ayat 156, الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Firman Allah Subhanahu Wa Taala Al-Baqarah 155. Maksud ayat, kata Allah, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, pasti kata Allah, kami akan uji kamu. Allah menggunakan bahasa وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, dan pasti kata Allah, kami akan uji kamu. Bentuk ujiannya disebut oleh Allah bisyai'im minal khawf, dengan ketakutan, walju, kelaparan, kekurangan harta benda, kata Allah, kematian ahli keluarga, kekurangan buah-buahan dan sebagainya. Itu merupakan bentuk ujian Allah yang disebut oleh Allah dalam ayat ini. Dan kata kunci yang harus kita renung adalah, apa kata Allah di penghujung ayat? وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, kalau bahasa kita, sabar bagi orang-orang yang bersabar. Allah sebut وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, sampaikan berita gembira untuk orang-orang yang bersabar menghadapi ujian itu. Ini kata kunci yang paling penting untuk kita adalah, sehingga ada ulama membahas tentang ini, sehingga disebut musibah yang datang itu boleh menghapuskan dosa. Ulama bahas, adakah musibahnya itu yang boleh menghapuskan dosa, ataupun sabarnya ketika menghadapi musibah itu yang boleh menghapuskan dosa. Dalam bab ini ada dua pandangan, ada dua pendapat ulama. Ada yang menyatakan bahawa yang menghapus dosa sebenarnya bukan musibahnya, tetapi yang menghapus dosa itu adalah kesabaran seseorang ketika menghadapi musibah. Ketika dia sabar, sabar itu yang boleh memadamkan dosa-dosa yang pernah kita lakukan dahulu. Ini perbahasan ulama. Walaupun ada pandangan, sebagian ulama berpendapat bahawa yang menghapuskan dosa itu adalah musibahnya. Jadi ketika seseorang itu ditimpa musibah, sama ada dia sabar atau tidak, tetap dosanya diampun oleh Allah dengan sebab musibah itu. Ini ada dua pandangan ulama berkenaan dengan penghapusan dosa sebab musibah yang diturunkan oleh Allah. Dan Allah menyatakan, وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, sampaikan berita gembira, kata Allah, bagi orang-orang yang bersabar menghadapi ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang paling penting, dan Allah menyatakan siapa dia orang yang bersabar. Lalu Allah meneruskan pada ayat 156, kata Allah, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang yang bersabar itu adalah mereka-mereka yang apabila mereka itu ditimpa oleh satu musibah, mereka pun bersikap, ini sikap ni kata Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini bukan hanya sekadar pada ucapan di bibir, tapi kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
Ini menjadi sikap bagi orang-orang yang sabar, yakni orang-orang yang beriman kepada Allah. Yaitu kata Allah, setiap kali mereka ditimpa oleh musibah, sikap mereka adalah mereka berkata, kami milik Allah dan kami akan kembali kepadanya. Ini yang kita bahas di awal tadi, bahawa segala-galanya adalah milik Allah. Maka disebut oleh kita dan setiap kali dapat musibah dalam ayat ini disebutkan, inna lillah, sesungguhnya kami adalah milik Allah. Wa inna ilaihi raji'un, dan apa-apa pun hanya kepada Allah kami akan dikembalikan. Jadi segala yang hidup ini semuanya akan kembali kepada Allah. Sama ada kita suka atau tidak, setiap kita akan kembali ke Allah. Kerana kita ini milik Allah. Dan ayat ini juga menyatakan bahawa sebenarnya manusia ini dalam kehidupan ini, kita tidak memiliki apa-apa sebenarnya. Kerana setiap yang kita miliki itu adalah milik Allah. Bagaimana kita nak memiliki apa-apa dalam hidup? Kerana diri kita ini pun sebenarnya dimiliki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalimat ini menyedarkan. Sebab itu ini jadi sikap kata Allah. Dan orang beriman, orang sabar, setiap kali ditimpa oleh musibah, sikap mereka ini sehingga datang kesabaran. Sebab mereka mengatakan, inna lillah, kami milik Allah, wa inna ilaihi raji'un, dan kepadanya kami akan kembali. Malangnya dalam masyarakat kita kadang kalimat inna lillah ini kita ucap kadang ketika kematian. Dan itu kadang hanya sekadar di bibir. Dengar kematian, kita sebut inna lillah. Memang itu sunnahnya begitu. Dari sudut adabnya begitu. Tapi yang harus kita faham bahawa kalimat inna lillah ini sepatutnya satu ucapan yang bukan sekadar kita ucap waktu ada kematian. Setiap kali musibah yang melanda, kita ucap inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Dan itu yang disebut oleh Allah 156 Al-Baqarah tadi. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Orang sakit, tengok orang sakit, dengar sahabat kita sakit, ucapkan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Cuma kadang ramai yang tak faham. Saya ada jemaah kelas lemingguan. Ada seorang jemaah kita yang 3 kali perjumpaan dia tak hadir. Jadi kita tanyalah dengan jemaah yang lain. Kemana pergi Pak Haji ini 3 kali sudah pertemuan dia tidak hadir. Ada seorang sahabat kita yang bagi tahu, Ustaz tak dengarkah Pak Haji itu sekarang sedang sakit, ada di hospital. Kita pun ucapkan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Apa kata Pak Haji tadi? Ustaz, belum mati lagi Ustaz. Ustaz dah inna lillah awal. Nak nyuruhnya mati awal. Lalu kita beri kepahaman bahawa inna lillah ini bukan sekedar kita ucap ketika kematian. Dengar orang sakit kan musibah. Sakit itu musibah. Ucapkan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita berjalan, umpamakan tiba-tiba di depan kita ni ada orang yang terjatuh. Gedebuk terjatuh, kita ucap. Dari sudut ucapan apa yang perlu kita ucap? Dari sunnahnya, ucapkan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kerana jatuh itu musibah. Jadi ketika berhadapan dengan musibah, kata Allah, orang yang sabar, dia akan mengucapkan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Cuma kadang masalah, kalau orang yang jatuh itu tak faham, itu yang jadi masalah. Contoh ada orang jatuh depan kita. Gedebuk, kita ucap inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Dia angkat terus, Ustaz, aku belum mampus lagi, kata. Dah inna lillah awal, kata. Ini sebab itu, ini kalimat pemahaman kita tentang kalimat inna lillah. Kata Allah, setiap kali dapat musibah, ucapkan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Itu yang pertama yang harus kita faham, bahawa hidup tak boleh lepas daripada ujian. Setiap orang yang hidup pasti akan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma kadang bentuk ujiannya yang berbeza, berat atau ringan dan sebagainya. Kemudian kita akan bercakap tentang mengapa Allah uji. Apa di antara hikmah? Kalau kita soal mengapa aku diuji oleh Allah dengan kesusahan ini? Dia sebenarnya Allah turunkan ujian kepada kita, bala, musibah dan sebagainya. Bukan saja-saja Allah nak menyusahkan kita, bukan. Tapi ada maksud. Karena disebutkan oleh ulama, setiap musibah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mesti ada sebab mengapa Allah turunkan musibah itu. Mesti ada alasan Allah mengapa Allah turunkan musibah. Sebab itu kata ulama, setiap musibah yang melanda muka bumi ini,
dia pasti ada sesuatu yang hendak ditegur oleh Allah. Dan itu, cuba kita rujuk dalam Al-Quran. Banyak ayat-ayat yang Allah mengkaitkan tentang musibah, balak bencana yang berlaku dikaitkan dengan perbuatan manusia itu sendiri. Contoh firman Allah dalam surah Asy-Syura ayat 30. Allah berfirman, "Wa ma asabakum min musibah fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir," kata Allah. Maksud ayat, semua musibah yang menimpa kamu adalah disebabkan kemaksiatan yang kamu lakukan, dan sesungguhnya Allah telah memaafkan banyak dosa-dosa kamu. Jadi Allah menyebut dalam ayat ni, setiap kali wa ma asabakum min musibah, kata Allah, setiap musibah yang diturunkan oleh Allah, maka Allah sebut fabima kasabat aydikum. Puncanya adalah sebab perbuatan kalian. Perbuatan kalian dari segi kemaksiatan, kemungkaran yang dilakukan oleh manusia. Jadi ketika kemaksiatan sudah bermaharajalela, tidak lagi dapat dibendung, ini kemungkinan Allah ketika itu akan turun balak bencananya. Dan Allah menyatakan, ketika Allah menurunkan balak bencana, Allah sebut, ini yang diingatkan oleh Allah kepada kita dengan firman Allah di dalam surah Ar-Ra'd ayat yang ke-11. Allah berfirman, "Wa idza aradallahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal," kata Allah Subhanahu wa taala. Surah Ar-Ra'd ayat yang ke-11. Allah menyatakan, dan apabila Allah menghendaki sesuatu keburukan menimpa satu kaum, kata Allah, dan Allah beri perkataan pasti. Apa kata Allah? Fala maradda lahu, kata Allah. Maka tak ada siapa yang boleh menolak kemudaratan itu. Allah sebut. Bahkan Allah menyatakan, wa ma lahum min dunihi min wal. Kata Allah Subhanahu wa taala, tak ada yang kamu boleh cari pelindung dah selain Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata ulama, berdasar kepada surah Ar-Ra'd ayat yang ke-11, ini mengapa Allah uji kita? Pertama, Allah nak tegur bahawa Allah itu maha kuasa, supaya setiap hamba ini menyedari bahawa Allah itu maha kuasa. Dan kekuasaan Allah, ketika Allah hendak menimpakan satu musibah, contohnya Allah kuasa. Dan kata Allah Subhanahu wa taala, tak ada kekuatan yang boleh menolak musibah yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pertama sekali, mesej yang nak disampaikan oleh Allah setiap kali musibah yang datang adalah nak mengajar pada kita bahawa Allah itu maha kuasa, Allah itu maha kuat. Jadi seolah-olah kata Allah, kamu jangan sombong, kamu jangan lawan Allah. Kan begitu kan? Iaitu kamu kena tunduk pada Allah Subhanahu wa taala. Apa sebab? Karena ketika Allah berkehendakkan suatu keburukan, kamu tak mampu buat apa-apa, kata Allah. Jadi ini mesej yang nak disampaikan oleh Allah yang pertama. Mengapa musibah itu diturunkan oleh Allah? Karena Allah nak menyedarkan setiap hambanya bahawa betapa kuasanya Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam masa yang sama, mesej yang kedua yang nak disampaikan oleh Allah, bahawa menyedarkan hamba bahawa diri kita ini adalah lemah. Siapa diri kita untuk melawan Allah Subhanahu wa taala? Dan itu mudah bagi Allah. Contoh hari ini, dalam 3 bulan yang kita hadapi ini, Allah turunkan makhluk Allah, iaitu coronavirus ini. Dia makhluk Allah yang kecil, tak nampak oleh mata. Baru itu diturun oleh Allah ke bumi, seluruh dunia hari ini ketakutan. Kan begitu. Sebab itu mengajar kepada kita sebenarnya kita ni lemah. Siapa kita nak melawan Allah Subhanahu wa taala? Itu mesej yang kedua yang hendak disampaikan oleh Allah kepada kita. Sebab itu kata Allah Subhanahu wa taala, orang beriman tadi, orang sabar, ketika ditimpa musibah, mereka terus sedar, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ungkapan ini nak menyatakan bahawa lemahnya diri ini, kerdilnya diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itu hikmah yang kedua, ya, setiap musibah yang diturunkan Allah. Yang ketiga, agar kita sentiasa ingat dan seterusnya berdoa kepada Allah. Sebab kadang manusia ini, kita ni sukar untuk ingat Allah waktu kita dalam senang. Manusia ni kadang mudah ingat Allah ketika Allah beri sedikit kesusahan. Dan ini memang kenyataan dalam hidup. Banyak manusia ini kadang waktu dia senang susah untuk ingat Allah.
ketika Allah bagi dia kesusahan, ketika itu baru dia ingat Allah, lalu dia terus berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itu ada ulama menyatakan manusia itu kadang waktu senang susah, waktu susah dia senang. Maksud dia manusia ni kadang waktu dia senang susah untuk ingat Allah. Waktu dia susah baru ketika itu dia senang untuk ingat Allah. Coba kita kadang manusia yang lalai, ingkar pada Allah, tak pernah ibadat pada Allah. Tiba-tiba Allah turunkan, Allah tegur dia dengan sedikit kesusahan. Contoh, Allah sakitkan dia. Dia jatuh sakit, terlentang di atas katil di hospital. Contohnya, ketika itu kita akan mendapati lidah dia tak pernah berhenti. Dia akan menyeru Allah, Allah, Allah. Ini kenyataan dalam kehidupan. Manusia ni kadang waktu dia susah, ketika itu baru dia ingat Allah. Ketika itu baru dia akan sebut Allah. Waktu susah dia akan sebut Allah. Waktu dia sakit dia sebut Allah. Masa sehat tak pernah ingat Allah. Masa dia sakit terlentang di atas katil di hospital, ketika itu dia akan sebut Allah, Allah, Allah. Kadang kita datang ziarah, kita tanya, Ji, apa kabar kita Ji? Dia tak jawab soalan kita, kena sibuk zikir. Allah, Allah, kata. Ini kenyataan ya kepada kita yang sering kita menyaksikan begitu. Dan kadang kita pun satu hal juga kadang dah tahu orang sakit kita tanya apa kabar endah, kan? Mujurlah orang sakit itu dia sabar. Kalau tidak orang dah tahu terlentang atas katil, kita datang tanya apa kabar kita. Mula orang yang sakit itu sik sabar. Akan nganuk kita ni bibi mata ni dah tahu aku sakit, sakitlah aku tu. Tapi dari sudut adab memang begitulah. Walaupun kita tahu orang tu sakit, kita datang dari sudut adab, memang kita akan tanya apa kabar. Macam juga orang sehat. Kadang kita kan bertemu dengan sahabat di masjid. Kita tahu orang datang masjid mesti sehat. Datang jumpa kita di masjid, kita akan tanya, apa kabar kita Haji? Kan? Ada orang yang pelenting, Ustaz, aku di masjid tu, sehatlah aku, katanya mana aku sakit di hospital Ustaz. Kata, dalam hati benar juga, tapi kurang asam juga dalam hati. Kan begitu. Itu dari sudut adab sebenarnya, dari sudut adab. Boleh tanya apa kabar, walaupun kita tahu orang itu sakit. Ini kita kembali, manusia itu kadang, ketika dia sakit dalam kesusahan, ketika itu dia baru ingat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini disinggung oleh Allah dalam surah Al-Ankabut ayat 65. Contohnya disebut oleh Allah, keadaan orang yang sedang berlayar di laut. Tiba-tiba dihentam oleh gelombang besar. Contoh firman Allah, فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ falamma najjahum ilal barri idzahum yusyrikun. Al-Ankabut 65. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, apabila mereka itu sedang berlayar di laut. Coba kita bayang, kita sedang berlayar di laut. Tiba-tiba datang ombak, gelombang besar. Semua penumpang kapal itu semua akan rais, akan sebut Allah, Allah, Allah. Ada yang azan, ada yang baca Al-Quran, ada yang berdoa dan sebagainya. Ini keadaan. Ketika betapa manusia ini kadang, ketika berada dalam situasi yang kritikal itu, dalam situasi yang sukar, yang susah, dia akan menyebut Allah, akan ingat pada Allah, akan berdoa pada Allah. Dan itu kata Allah, da'awullaha mukhlishina lahuddin. Ketika dia sedang berlayar di laut, dia akan berdoa kepada Allah. Doanya tu dimohon kepada Allah dalam keadaan ikhlas. Dan doa ni tuan-tuan, kita nak sebut sikit. Kita diajar, orang Islam ni, kita orang beriman ni diajar. Kita berdoa pada Allah, jangan tunggu dalam susah saja baru kita nak berdoa pada Allah. Ingat pada Allah pun begitu. Bukan waktu susah saja ingat Allah. Dalam senang kita ingat Allah, dalam susah tak apalagi lah. Dalam senang pun kita terus berdoa kepada Allah. Apatah lagi dalam keadaan kita susah. Kita memang diajar sentiasa ingat Allah, sentiasa doa pada Allah. Ini digambar oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Ankabut ayat 65 ini. Bahawa kata Allah, ketika mereka berlayar di laut, mereka pun da'awullah mukhlishina lahuddin. Mereka sama-sama menyeru, berdoa kepada Allah dalam keadaan ikhlas. Tetapi kata Allah, falamma najjahum ilal barri idzahum yusyrikun. Ini kadang watak, sikap manusia dia begitu.
Kata Allah ketika dia di laut sedang berhadapan dengan ombak yang besar, dia sebut Allah, dia doa kepada Allah dengan keadaan ikhlas, dia berdoa kepada Allah. Tapi kata Allah, falamma najjahum, ketika kami selamatkan ia, kata Allah, ilal barri, selamat sampailah dia ke daratan. Apa kata Allah? Akhirnya idzahum yusyikun, mereka kembali lupa dengan Allah, kembali lagi menderhaki Allah, kembali lagi mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Inilah keadaan manusia. Sebab itu ini alasan ketiga mengapa Allah uji kita manusia ini. Karena Allah nak kita ni ingat Allah. Karena Allah nak kita ni sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. So itu tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, bahawa di antara senjata kita untuk ketika berhadapan dengan musibah ini, jangan lupa untuk berdoa kepada Allah. Ingat Allah, zikir kepada Allah, kemudian berdoa kepada Allah supaya Allah angkat musibah yang berlaku ini. Dan doa ini seulang sekali lagi, setiap kali kita berdoa, yakinlah, kerana ini janji Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan pernah kecewa kalau kita berdoa, kerana setiap doa daripada hambanya pasti akan dilayan, pasti akan didengar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berfirman, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, kata Allah. Dan Tuhanmu berfirman, yakni Allah berfirman. Apa kata Allah? Ud'uni. Ayuh, kata Allah, doa, mintalah kepada aku, kata Allah. Astajib lakum. Pasti, kata Allah, aku akan kabulkan permintaan. Itu janji Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi setiap kita, benda yang harus kita lakukan dalam kehidupan, jangan pernah alpa daripada berdoa. Sama ada waktu dalam senang, kita berdoa pada Allah, apatah lagi dalam kesusahan. Banyakkan berdoa kepada Allah. Dan yakin, adab berdoa tu mesti yakin. Apa kata Rasulullah? Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Kata Rasulullah, doalah kalian kepada Allah dalam keadaan yakin. Ud'ullah wa antum muqinuna bil ijabah, kata Rasulullah. Kalian banyak minta, banyak doa kepada Allah, dan kata Rasulullah, ketika kamu berdoa itu yakin bahawa doa kamu itu akan dimakbul oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi semasa kita minta kepada Allah, minta ini, minta yang belum kahwin, minta jodoh, kadang kita minta rezeki, ketika diuji dengan musibah, minta musibah diangkat oleh Allah, yakin dalam hati bahawa Allah mendengar doa kita itu, dan Allah akan makbul segala hajat dan permintaan kita melalui doa itu. Dan itu jangan pernah kecewa kalau kita berdoa. Karena ada orang kadang dia mengadu, Ustaz, sebut doa ni Ustaz, katanya, aku sebenarnya dah lejuk Ustaz, berbuih mulut berdoa, tapi mungkin Allah tak makbulkan doaku. Saya tanya, mengapa begitu Ji? Yalah Ustaz, contohnya, katanya kan, saya berdoa pada Allah minta kaya sejak aku balik Ustaz. Umur aku dah 65, belum kaya. Bermakna doaku si dimakbul oleh Allah. Jangan kita faham begitu. Kata Rasulullah, ulama pun mengingatkan, doa yang kita majukan kepada Allah, yang kita minta kepada Allah, walaupun mungkin kita tak nampak Allah bagi apa yang kita nak itu, bukan bermakna doa kita tidak dimakbul oleh Allah. Karena kata ulama, Allah itu maha tahu. Karena Allah sayang kepada kita, kerana kita banyak berdoa kepada Allah, Allah sayang. Dan Allah maha tahu apa yang kita minta itu mungkin dalam pandangan Allah tak sesuai untuk kita. Karena Allah maha tahu. Contoh, kita berdoa pada Allah minta jadi kaya. Tiba-tiba sampai umur 65 tahun, umur 70, belum kaya. Adakah bermakna doa kita tidak dimakbul oleh Allah? Belum tentu. Mungkin dimakbul doa kita oleh Allah, tapi si diberi apa yang kita mahu, Allah ganti dengan benda lain yang lebih bermanfaat untuk kita. Karena Allah maha tahu, kita minta kaya pada Allah. Mungkin dalam pandangan Allah, kaya itu tak sesuai pada kita. Karena Allah maha tahu. Mungkin kata Allah, hambaku ini, kata Allah, minta kaya. Allah tahu, mana aku bagi kaya, kata Allah, dia akan lupa diri. Lupa dengan Allah. Dan Allah tak nak itu. Allah tak bagi apa yang kita minta, tapi Allah ganti dengan benda lain yang lebih bermanfaat. Contoh kesihatan. Kan? Jadi mungkin kita doa minta kaya pada Allah. Tapi umur 65 tahun tak kaya-kaya. Tapi badan kita sihat. Mungkin sihat itulah gantinya. Kan? Apa artinya kaya kalau badan tak sihat? Kan begitu kan? Ada orang nilai kekayaannya berpuluh juta, beratus juta. Tapi tak ada kerja lain. Turun naik hospital aja.
nikmat? Tak nikmat. Sebab itu syukuri pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan setiap kali kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kata ulama, ada masanya ketika Allah nak makbulkan doa kita itu, Allah uji dulu dengan sedikit kesusahan, musibah. Ini alasan. Sebab itu orang beriman kepada Allah, ketika diuji oleh Allah dengan sesuatu musibah, jangan melenting, jangan menyalahkan nasib, menyumpah-nyumpah takdir. Na'udzubillah min dzalik. Jangan. Barangkali ada doa kita yang akan dimakbul oleh Allah. Sebab itu Allah hantar sedikit kesusahan. Kadang kata ulama begitu. Ketika Allah nak beri kita sesuatu yang indah, Allah uji kita dulu dengan sedikit kesusahan. Contoh ini sekedar kisah. Kononnya ya, di kampung dahulu. Ada seorang hamba Allah, ini orang lelaki lah. Umurnya sudah 37 tahun. Umur 37 tahun, jodoh belum bertemu. Kawan-kawan sebaya dia ada yang dah punya anak, 2, 3 dan sebagainya. Dia jodoh belum ada. Kadang ketika dia cari jodoh tu, kadang dia minat dengan seorang perempuan, perempuan itu tak berkenan, tak jadi. Ada orang perempuan berkenan, dia pula tak minat, tak jadi pula. Sampai umur 37 tahun. Pada satu malam, dia pun bangun, tahajud kepada Allah, solat hajat, lalu menangis-nangis malam itu, dia angkat tangan doa kepada Allah. Di antara doa yang diminta itu, dia minta segera ditemukan jodoh. Ya Allah, segera temukan aku dengan jodohku, ya Allah. Malam itu menangis-nangis doa kepada Allah, minta ditemukan jodoh. Nah, disingkat ceritanya adalah, paginya itu dia nak turun pergi kerja, buka pintu rumah, di jalan tu terus dikepung oleh anjing, dikepung oleh asu. Dikepung oleh asu, akhirnya kena gigit betis ni. Kerana kalau kita dikejar oleh anjing, kita lari pun, kalau kita berlombak lari dengan anjing, kan anjing yang menang. Contoh, jadi si hamba Allah ni memang digigit betis ni. Ketika dia kena gigit betis dia oleh anjing, dia pun dah terdongak muka dia ke langit. Dia pun berkata, Ya Allah, semalam yang aku minta jodoh, Ya Allah, mengapa pagi ini anjing yang kau hantar? Rupanya, Masya Allah, ini rahasia dimakbulkannya doa. 3 hari selepas dia digigit oleh anjing betis ni, 3 hari, rupanya bekas gigitan itu makin parah. Terpaksalah dihantar ke hospital. Duduk beberapa hari di hospital, berkenalan dengan seorang nurse. Masya Allah, rupanya 2 bulan setelah dia berkenalan itu, rupanya itulah ditakdir oleh Allah, itulah jodohnya. Ini sebab itu, ini contoh kecil, bahawa ketika Allah nak makbulkan permintaan dia, kadang Allah hantar dulu dengan sedikit kesusahan. Contoh kisah pada seorang hamba Allah tadi. Kalau secara logiknya, kalau dia tak digigit oleh anjing hari itu, kan dia tak mungkin dia pergi ke hospital. Begitu. Sebab itu, tuan-tuan, kalau besok kau umpamakan dikejar oleh anjing, jangan lari, beri dia betis itu, insyaAllah. Barangkali ada jodoh seorang lagi di hospital, begitu. Tapi jangan, tuan-tuan, dia ni musim rabies dan sebagainya. Lagilah kalau dikejar oleh anjing. Tapi ini, kisah ini, kita nak utarakan sebagai contoh kecil. Bahawa kadang Allah nak makbulkan permintaan kita itu, Allah turunkan sedikit kesusahan pada kita. Ini mesej yang ketiga yang nak disampaikan oleh Allah. Mengapa kita diuji oleh Allah? Atau bahasa lain, apa di hikmah di sebalik ujian itu? Karena Allah nak kita sentiasa ingat Allah, kita sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan untuk berdoa ini, kita perlu pelajari adab-adab doa, dalam kalau boleh sebaik-baiknya dalam keadaan kita suci, ya, pakaian pun elok, beradab, menghadap kiblat dan sebagainya. Bahasa pun ketika berdoa itu kalau boleh dengan penuh rayuan. Nada itu nada merayu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tak perlu dalam berdoa kita itu berlebih-lebihan perkataan, bersajak, berpuisi, tak perlulah. Sebab kadang Nabi mengingatkan, iyyakum wasaj'a fid du'a, kata Nabi. Hindarilah oleh kalian terlalu bersajak dalam berdoa itu. Maknanya ketika berdoa ni tak perlulah kita berpuisi, bersajak sangat. Sebab ada kadang kita mendengar doa, nak dikata bukan doa, dia suruh nama Allah. Maknanya doa lah kan. Bunyinya kurang lebih begini. Oh Tuhanku, tak ada bukit yang tak kudaki,
laut pun ku seberangi. Engkau ku cari, namun tak pernah aku jumpai. Akhirnya aku tanya pada rumput yang bergoyang. Katanya. Ini doa ini, malaikat pun pening pala juga. Tuan-tuan, ini doa apa nama kata malaikat. So, itu tak perlu dalam berdoa. Iyakum wassaja'a fi doa. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu alasan keempat mengapa kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang seterusnya supaya kita bertaubat kepada Allah. Mengapa kita diuji oleh Allah dengan musibah? Manusia ni kadang ketika diuji oleh Allah dengan satu musibah, ketika itu baru timbul keinginan dia untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. So, itu di antara hikmah Allah turunkan musibah ini. Allah nak hamba-hambanya ini segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan didapati taubat ini insya-Allah dengan kita melakukan doa dan taubat, musibah yang melanda itu akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena taubat ini memang boleh mengangkat musibah yang melanda. Dan bab taubat ini banyak ayat yang disinggung oleh Allah di dalam Al-Quran berkenaan dengan taubat. Di antaranya At-Tahrim ayat yang ke-8. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah taubatan nasuha. Wahai orang-orang beriman, kata Allah, bertaubatlah kalian kepada Allah dengan taubat nasuha. Ketika Allah suruh kita bertaubat ni, Allah seru, dan seruan ini ditujukan oleh Allah kepada orang beriman. Karena Allah tahu hanya orang beriman sahaja yang mampu melakukan taubat kepada Allah. Kalau tak beriman, mustahil dia untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu disuruh oleh Allah, ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang beriman, kata Allah, tubu ilallah taubatan nasuha. Bertaubatlah kalian kepada Allah dengan taubat nasuha, dengan taubat yang sebenar-benar taubat. Taubat nasuha ini kata ulama adalah taubat yang memenuhi 3 syarat taubat apabila dosa itu bersangkutan dengan Allah Subhanahu wa taala. Iaitu yang pertama, kalau kita taubat nasuha itu, yang dikatakan taubat nasuha, syarat pertamanya adalah berhenti daripada melakukan dosa. Adalah tidak dianggap seseorang itu bertaubat kepada Allah, walaupun lidahnya menyatakan aku bertaubat kepada Allah, kalau dia masih lagi buat kemaksiatan dan kemungkaran kepada Allah. Kerana syarat taubat nasuha yang pertama adalah dia menghentikan perbuatan dosanya, lalu dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ni syarat taubat nasuha yang kedua, dia menyesal. Menyesal itu kata Rasulullah adalah sebahagian daripada taubat. An-nadamu atau an-nadamatu minat taubah. Menyesal itu kata Nabi, itu sebahagian daripada taubat. Jadi ketika seseorang itu sudah menyesali kemaksiatan, dosa yang dilakukannya, maka itu adalah separuh, sebahagian daripada taubat. Bagaimana mungkin seorang itu tidak bertaubat kalau dia tidak menyesal? Sebab itu, menyesal itu adalah sebahagian daripada taubat. Dan kadang kata Al-Ghazali, menyesal ini bukan satu perkara yang diada-adakan. Kadang dia tak nak menyesal, tapi tiba-tiba menyesal. Jadi menyesal ni kadang dia bukan sesuatu yang boleh diusahakan. Dia akan datang dengan sendirinya. Dan itu syarat yang ketiga. Taubat nasuha itu disebutkan oleh ulama, dia berazam, berniat. Bagaimanapun dia tidak akan ngulang lagi kemaksiatan dan dosa itu. Kalau 3 syarat ini terpenuhi, maka itulah dinamakan taubat nasuha. At-Tahrim ayat 8 yang disebut Allah, tubu ilallah taubatan nasuha. Asa rabbukum ayyukaffiru ankum sayiatikum. Ini di antara manfaat daripada taubat itu. Taubat, kata Allah, dengan kamu bertaubat, agar Tuhanmu, yakni Allah, menghapus, memadamkan kesalahan-kesalahan kamu. Jadi kita bariskan begitu ya. Pertama, kita melakukan dosa. Setelah kita melakukan dosa, kita pun bertaubat kepada Allah. Setelah kita bertaubat, maka dosa-dosa kita akan diampun oleh Allah. Ketika dosa diampun oleh Allah, apa kata Allah sambungan ayat? Wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. Pintu surga dibuka oleh Allah. Saya ulang sekali lagi. Ini ambil sebagai ilmu. Pertama, kita melakukan dosa. Setelah kita berdosa, kita bertaubat kepada Allah.
Setelah kita bertaubat, dosa kita diampun oleh Allah. Setelah dosa diampun oleh Allah, pintu surga dibuka oleh Allah. Ini susunan dalam ayat ini. Yaitu, bagaimana mungkin seseorang itu masuk surga kalau dia tidak bertaubat kepada Allah. Ini di antara manfaat-manfaat taubat. Dan di antaranya, di antara sebab mengapa Allah turunkan musibah ujiannya ke atas muka bumi, ini. Karena Allah nak setiap kita para hamba-Nya ini segera bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apabila kita bertaubat, memang dengan taubat itu Allah akan angkat balik musibah. Ada satu hadis qudsi. Hadis ini daripada Ibnu Abbas. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Dia kata, aku mendengar Rasulullah bersabda. Yaqulullah azza wa jalla. Allah telah berfirman. Apa firman Allah dalam hadis qudsi ini? Walaupun kedudukan hadis ini ada yang mendhaifkan, tetapi kita nak ambil pengajaran besar dalam apa yang disebutkan dalam hadis ini. Firman Allah dalam hadis qudsi. Inni la ahammu bi ahli al-ardi azaban. Kata Allah, aku ingin menurunkan azab kepada penduduk bumi. Ketika Allah melihat kemungkaran, kemaksiatan berlaku, kata Allah, seolah-olah kata Allah, aku nak turunkan bala. Tapi kata Allah, fa idza nazartu ila ummari buyuti. Tapi kata Allah, ketika aku mendapati ada di kalangan hamba-hambaku yang mereka itu mengimarah, memakmurkan rumah-rumahku, kata Allah. Banyak merujuk pada masjid, tempat ibadat kepada Allah. Dimakmurkan. Ini yang dilihat oleh Allah. Iaitu kita bersyukur kepada Allah dulu lebih 2 bulan. Dan kita tak dapat hadir ke masjid, ke surau untuk melakukan solat berjemaah. Dengar kuliah tak dapat kerana nak menjaga keselamatan kita. Dan sekarang Alhamdulillah sudah mula dibuka, dilonggarkan. Ini sepatutnya kesempatan ini kita ambil pulang. Kalau boleh setiap kita ni sama-sama mengimarah rumah Allah. Ini kata Allah dalam hadis qudsi ini, fa idza nazartu ila ummari buyuti. Tapi kata Allah, ketika aku melihat ada di kalangan hamba-hambaku yang mereka itu memakmurkan rumah-rumah, kata Allah. Masjid-masjid Allah, tempat ibadat. Itu pertama. Wal mutahabbina fi, kata Allah. Dan ketika aku melihat masih ada di kalangan hamba-hambaku yang mereka itu berkasih sayang karena aku, kata Allah. Jadi 2 yang dilihat oleh Allah. Pertama, Allah lihat hamba Allah yang memakmurkan rumah-rumah Allah, masjid-masjid Allah. Yang kedua yang dipandang oleh Allah, wal mutahabbina fi, orang yang berkasih sayang karena Allah. Kita orang Islam, orang beriman ni diajar. Kita berkasih sayang dengan orang lain itu karena Allah, bukan karena yang lain. Kita berkasih sayang, mencintai seseorang itu karena Allah. Kerana kalau kita sayang kepada seseorang karena pangkatnya, ketika orang itu pencen mungkin selesai hubungan kasih sayang. Tidak begitu. Kalau kita cinta, sayang kepada seseorang karena hartanya, ketika orang itu bankrupt, mungkin adakah hubungan selesai di situ? Tidak. Kita orang Islam diajar berkasih sayang itu adalah karena Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ketika berkasih sayang karena Allah, dalam suka dan duka kita tetap berkasih sayang dengan orang lain. Ini yang dipandang oleh Allah. Selain pertama kata Allah, ummari buyuti, yang dilihat oleh Allah orang yang mengimarah, memakmurkan rumah Allah. Yang kedua orang yang berkasih sayang karena Allah. Dan yang ketiga kata Allah, wal mustaghfirina bil ashar. Dan ketika aku lihat kata Allah, ada hamba-hambaku yang mereka itu beristighfar kepada Allah di waktu sahur. Waktu sahur ni maknanya bil ashar dalam bahasa Arabnya. Dia kurang lebih 1/3 malam yang akhir. Seawal pukul 3 kita bangun, kemudian salat tahajud, kemudian selepas itu istighfar kepada Allah. Ini yang disebut oleh Allah, wal mustaghfirina bil ashar. Golongan ketiga yang dilihat oleh Allah. Pertama ila ummari buyuti, yang kedua wal mutahabbina fi, yang ketiga wal mustaghfirina bil ashar, kata Allah. Ketika Allah mendapati di kawasan itu ada 3 golongan ini, masjid diimarahkan, orangnya pun berkasih sayang karena Allah,
Dan di kawasan itu semua penduduknya bertaubat kepada Allah. Wal mustaghfirina bil ashar. Istighfar ni maknanya bertaubat kepada Allah. Apa yang berlaku? Kata Allah, saraftu azabi anhum. Maka kata Allah, ketika ada 3 golongan ni, kata Allah, aku lencongkan, aku palingkan azabku daripada mereka. Artinya bahasa lainnya, Allah tak jadi nak menurunkan azab, balak bencananya di satu kawasan selagi 3 golongan ini masih ada. Rumah Allah diimarahkan, mereka berkasih sayang kerana Allah, dan mereka semuanya bertaubat, beristighfar kepada Allah dengan melafazkan Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalazim. Lalu dibuktikan dengan tindakan, dengan amalan, dengan perbuatan dia bahawa dia seorang yang telah bertaubat kepada Allah. Maka jaminan daripada Allah, musibah, balak bencana akan dilincungkan oleh Allah. Atau bahasa lain, balak bencana akan diangkat oleh Allah daripada mereka ini. So itu lazimkan diri dengan banyak beristighfar kepada Allah. Pada satu hari, Hasan Al-Basri. Al-Basri ini maknanya merujuk kepada tempat di Basrah. Itu Hasan disebut Hasan Al-Basri. Dia nama tempat Basrah. Kerana kebiasaan orang Arab tu begitu. Orang Arab ni kadang di hujung nama dia dinisbahkan kepada tempat mereka tinggal ataupun tempat mereka dilahirkan kadang. Termasuk Imam An-Nawawi. Imam An-Nawawi dia bukan namanya Imam An-Nawawi. Nawawi itu dinisbah, dibangsakan kepada tempat beliau lahir dan beliau tinggal, iaitu Nawa di Damsyik. Nama sebenar beliau adalah Abu Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharaf An-Nawawi. Jadi An-Nawawi itu nisbah. Jadi Hasan Al-Basri ini dia orang Basrah. Kisahnya insyaAllah mudah-mudahan sempat masanya. Suatu hari datang seorang yang mengadukan masalah kepada Hasan Al-Basri, datang ke Basrah dari tempat jauh. Orang pertama ni datang mengadu kepada Hasan Al-Basri, mengadu bahawa di kawasan, di tempat tinggal dia ni, ataupun bahasa kita ni, Korea, kampung dia ni, negeri dia ni, lama tak turun hujan. Kurang lebih 6 bulan, 7 bulan, diturun hujan oleh Allah. Jadi orang kampung ni datang, jumpa Hasan Al-Basri, Tuan Guru, dia kata tempat kami ni, 5 bulan atau 6 bulan dah tak turun hujan. Jadi bagilah kepada kami satu amalan, yang apabila kami lakukan, niscaya Allah bagi hujan kepada kami. Apa jawab Hasan Basri? Hasan Basri jawab, mudah. Kata Hasan Basri, banyakkan beristighfar. Perbanyakkan istighfar kepada Allah. Niscaya Allah akan bagi kepada kalian hujan. Orang ni pun pergi, datang penanya yang kedua. Dia tanya, Tuan Guru, dia kata, tempat kami ni, dia yang kedua ni mengadu tentang kemiskinan. Tempat kami ni miskin, susah nak cari rezeki, cari penghasilan, nak cari duit ni sukar, Tuan Guru. Jadi tolonglah Tuan Guru bagi satu amalan kepada kami yang apabila kami amalkan, maka Allah akan bagi rezeki dengan mudah kepada kami. Pun Hasan Basri jawab, apa kata Hasan Basri? Kalian balik, banyakkan beristighfar kepada Allah. 2 persoalan yang berbeza, jawapannya sama. Datang golongan yang ketiga. Orang yang ketiga ni datang, suami isteri yang mengadu bahawa mereka ini dah kahwin dah 6 tahun, 7 tahun, tapi belum dikurniakan zuriat, belum diberi anak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mengadu juga. Ini kalau zaman dulu itu, ulama ni jadi rujukan. Semua masalah mereka mengadu kepada ulama. Bayangkan, si beranak pun jumpa ulama. Hasan Basri, Tuan Guru, kami dah kahwin 7 tahun tapi belum punya anak. Tolonglah bagi amalan yang apabila kami amalkan, insya Allah bagi anak pada kami. Apa kata Hasan Basri? Kita dua banyakkan istighfar pada Allah. Singkat ceritalah. 3 golongan yang bertanya ni pun pergi. Datang orang komplain. Komplain itu dia kata, ajabna laka ya imam. Dia kata, wahai Tuan Guru, wahai imam, kami ni heran kepada engkau ni. Dia kata, apa sebab? Dia kata, kullama ja'aka rajul yas'aluka hajatan. Setiap kali datang orang bertanya satu masalah, satu hajat kepada Tuan, Tuan hanya jawab, Astaghfirullah, istighfarlah kepada Allah. Istaghfir ilallah. Beristighfar kalian kepada Allah. Sikanlah orang datang dari jauh tu susah payah Tuan. Dia kata nak datang ke Basrah ni. Tuan Guru jawab sambil lewat, istighfar aja. Sikanlah 3 masalah besar yang berbeza, jawapannya sama. Apa jawab Hasan Basri? Kata Hasan Basri,
adakah kalian tidak membaca firman Allah? Lalu Hasan Basri membacakan surah Nuh ayat 10 hingga 12. Firman Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang ke-10 surah Nuh. Allah berfirman, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Ini merujuk kepada perkataan Nabi. Faqultu, maka aku berkata, kata Nabi, "Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Beristighfarlah kalian kepada Tuhan kalian. Beristighfarlah kamu kepada Tuhan, karena Ia adalah Tuhan yang Maha Pengampun. Ayat 10 memerintahkan kepada kita istighfar pada Allah. Ketika istighfar, ayat 11 ni menjelaskan tentang manfaat istighfar. Apa kata Allah pada ayat yang ke-11 surah ini? Ketika kalian istighfar, ini yang dijawab oleh Hasan Basri. Kemudian ayat ini dibacakan Hasan Basri. Firman Allah. Kalian istighfar, apa kata Allah? Yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Kalian istighfar, kata Allah, niscaya Allah akan berikan, Allah akan turunkan hujan untuk kalian dengan lebat. Ini jawapan kepada penanya yang pertama. Tempat kami 6 bulan tak turun hujan, apa yang perlu kami lakukan? Hasan Basri jawab, banyakkan istighfar. Rupanya disebut dalam surah Nuh ayat yang ke-11. Istighfar ni hebat. Termasuk ketika ditanya tentang mengadu kemiskinan. Kata Hasan Basri, banyakkan istighfar. Karena kata Allah, kamu istighfar, wa yumdidukum bi amwal, kata Allah. Kamu istighfar, niscaya Allah akan bagi kepada kamu dengan banyaknya harta, wa banin, dan anak bina. Ini janji daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan ini yang dijawabkan oleh Hasan Basri kepada 3 penanya tadi. Apa intipati yang boleh kita ambil daripada ayat ini? Pertama, kehebatan istighfar, keajaiban istighfar. Banyakkan kita bertaubat, beristighfar kepada Allah. Dan kalau sebut istighfar, Nabi seorang yang maksum, Nabi yang tak ada dosa tu pun, Nabi mengaku, bahkan Nabi bersumpah. Kata Nabi, demi zat yang jiwaku di dalam kekuasaannya, kata Nabi, bahawa aku, kata Nabi, beristighfar tidak kurang 70 kali dalam sehari semalam. Dalam riwayat lain disebut 100 kali Nabi beristighfar dalam sehari semalam. Bayangkan, seorang yang maksum, seorang yang dipelihara oleh Allah, seorang yang dah dijamin surga oleh Allah, seorang yang tidak pernah melakukan kemaksiatan dalam kehidupan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebut istighfar, Nabi tidak kurang daripada 70 kali, ada masanya Nabi istighfar 100 kali. Sebab itu di antara perkara yang harus kita lakukan, ya, apabila kita merenung tentang musibah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka di antara sebabnya karena Allah nak melihat kita adalah orang-orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan taubat itu ditandai dengan banyakkan melafazkan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Itu insya-Allah perkara yang kita renung berkenaan dengan wal mustaghfirina bil ashar. So itu kalau disebutkan, kalau ditanya apakah yang perlu kita lakukan semasa kita sedang diuji oleh Allah dengan musibah, 3 ini jawapan yang disebut dalam hadis qudsi. Pertama, makmurkan rumah Allah. Yang kedua, berkasih sayang sesama manusia ini karena Allah. Dan yang ketiga, bertaubat. Banyakkan beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan itu, maka mudah-mudahan Allah selamatkan kita. Allah angkat musibah ini dan Allah bagi kemenangan kepada kita dalam memerangi COVID-19 ini. Kemudian terakhir renungan kita adalah kehebatan orang-orang yang bersabar ketika berhadapan dengan musibah. Sebab itu dalam ayat 155 dalam surah Al-Baqarah, Allah menyebut wabashiris sabirin, kata Allah. Sabar kepada orang-orang yang bersabar. Di antara kelebihan sabar ini, dalam termasuk firman Allah dalam ayat 146 surah Ali Imran, di penghujung ayat Allah menyatakan wallahu yuhibbus sabirin. Kata Allah, Allah itu jatuh cinta kepada orang-orang yang bersabar. So itu masya-Allah, ketika kita sedar kita sedang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan kita mampu menghadapi ujian itu dengan senjata sabar, redha kepada takdir Allah, tapi redha dan sabar
tanpa meninggalkan usaha untuk keluar daripada belenggu, daripada musibah ini. Tetapi kata Allah, kedudukan yang tinggi diberikan oleh Allah untuk orang-orang yang bersabar di dalam menghadapi ujian Allah. Sehingga apa kata Allah? Wallahu yuhibbus sabirin. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang bersabar. Itu ayat yang berkenaan dengan. Kemudian dalam surah Az-Zumar ayat 10, Allah berfirman, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ini lagi ayat yang menjelaskan kepada kita tentang manfaat bersabar ketika diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa kata Allah di antara manfaatnya? Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Janji Allah. Bahawa kata Allah Subhanahu wa ta'ala, orang yang bersabar ketika diuji oleh Allah dengan satu musibah, dan dia bersabar kata Allah, dijanjikan oleh Allah, pahala akan dibagi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala tanpa ada had, tak ada limit. Terpulang kepada Allah berapa juta, berapa puluh juta Allah nak bagi pahala kepada kita. Karena kata Allah Subhanahu wa ta'ala, bighairi hisab, tanpa ada batas. Pahala orang yang bersabar. Ini kelebihan kita bersabar. Iaitu orang yang bersabar ni Masya Allah mendapat kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang-orang yang bersabar, mungkin sedikit kebaikan yang dilakukan, tetapi pahala dia dibagi oleh Allah, nilai diberi oleh Allah begitu tinggi. Sehingga bighairi hisab, kata Allah. Tak ada batas dia pahala diberi oleh Allah untuk orang-orang yang sabar. Dalam satu hadis, Nabi bersabda, وَمَا أُعْتِيَ أَحَدٌ عَطَاءً خَيْرًا وَأَوْسَعَ مِنَ الصَّبْرِ. Nabi menyatakan bahawa satu pemberian daripada Allah, dia kata tak ada pemberian Allah kepada seseorang itu yang paling khairan, yang paling baik, wa ausa, yang paling luas manfaat kebaikannya selain daripada sabar. Jadi sabar itu adalah satu benda yang mahal, satu benda yang dinilai begitu berharga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi insya-Allah sikap kita saban kali kita diuji oleh Allah dengan kesusahan dalam kehidupan, maka sabar itu adalah senjata. So itu disebutkan Allah jatuh cinta kepada orang yang bersabar ketika menghadapi ujian. Karena sabar itu adalah sesuatu yang sukar, bukan senang. Kita nak tidak semudah kita sebutkan sabar. Kan kita kadang begitu. Kita ziarah orang sakit, kita pun madah, sabar. Seorang datang, sabar. Tiba-tiba kita pun kena. Ketika itu baru kita tahu betapa berat. Tetapi kata Allah, kalau benar-benar kamu mampu melakukan ini, yaitu sabar ketika diuji dengan kesusahan, redha terhadap pemberian Allah, tanpa meninggalkan usaha untuk keluar daripada belenggu musibah itu, maka kata Allah, inilah satu yang bernilai dan berharga di sisi Allah. Jadi serasa inilah insya-Allah yang boleh kita kongsikan pada perjumpaan kali ini. Mudah-mudahan sedikit sebanyak apa yang kita dengar ini berkenaan dengan hikmah ataupun rahasia mengapa kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukan saja-saja Allah nak menyusahkan kita, tetapi Allah turunkan bala bencananya ke muka bumi ini, ujian itu ada maksud yang tersirat di dalamnya. Semoga setiap kita diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk keluar daripada musibah ini dan seterusnya dikurniakan sifat kesabaran dalam jiwa kita insya-Allah. Terasa itulah insya-Allah, dan seterusnya barangkali ada sedikit soalan, dipersilakan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Seterusnya kita nak menjawab beberapa soalan yang diajukan. Pertama, apakah hikmah di sebalik musibah yang Allah berikan kepada kita? Tadi sedikit kita dah kupas hikmah-hikmahnya. Pertama, Allah nak tunjukkan tentang kekuasaan Allah. Allah nak menyedarkan kita bahawa lemahnya kita. Kemudian yang seterusnya, Allah nak kita ni ingat dengan Allah. Allah nak kita ni berdoa kepada Allah. Allah nak kita ni bertaubat kepada Allah. Dan selain itu, di antara hikmahnya adalah mungkin dengan musibah itu Allah nak ampunkan dosa kita. Dan mungkin Allah nak angkat darjat kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Seterusnya soalan kedua, bagaimana cara menghadapi musibah khususnya kita sebagai umat Islam? Pertama sekali, sabar.
Ini senjata paling ampuh untuk menghadapi musibah itu adalah kesabaran. Itu juga tadi kita dah kaitkan dengan. Kemudian dalil terhadap mereka yang bersabar dalam menghadapi musibah. Tadi kita dah sebutkan beberapa dalil, yaitu Ali Imran 146, kemudian Az-Zumar ayat yang ke-10. Kemudian ada satu hadis Nabi SAW yang menyatakan, Nabi bersabda, "Ma yusibul mu'min min wasabin wala nasabin wala saqamin wala hazanin hatta al-hammi yuhimmuhu illa kuffira bihi min sayyi'atih." Nabi menyatakan bahawa, kata Rasulullah, tidaklah seorang mukmin itu ditimpa oleh satu kesakitan yang terus menerus, bahkan keletihan, penyakit, bahkan kesedihan pun, kata Nabi, sehingga gundah gulana dan sebagainya, sesuatu yang menyusahkan. Setiap mereka ditimpa oleh itu, apa kata Rasulullah, kecuali mereka akan dikafarah dosa-dosa. Yakni maknanya dosa-dosa akan diampun oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini di antara perkara yang kita renung, insya-Allah. Jadi saya rasa apa yang ditanya ini ada sedikit sebanyak kita dah kupas tadi, dan mudah-mudahan menjawab kepada soalan, insya-Allah. Saya rasa itu. Terima kasih di atas segala perhatian. Ampun maaf di atas segala kekurangan. Pepatah menyatakan, kalau pedang melukai tubuh masih ada harapan sembuh, tetapi kalau lidah melukai hati tiada obat dijual beli. Oleh kerana itu, sekiranya ada kekasaran bahasa, ampun dan maaf. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.